Sinah sué Nyoman Layon Sari pasti suba lakar ngranjing. Yan aku tuara mabasan. Sakéwala kéné, yén padi gelahé tuara mapikolih, Nyai Nyoman Déwa Ratu. Mikolihang Nyoman Layon Sari, Déwa Ratu Mas Beliné Déwa. Tanurungan kai pejah. Men yén kéto, tan pariwandé gelahé lakar mati. Mati sedih manyedihang Nyai Nyoman. Unduk matin gelahé sing jelek, mati nyedihang I Nyoman Layon Sari, nah itu kemaman ajak makejang. Prapa kalesar sembah. Kala punika raris matur nyembah i watek perbekel sareng sami. Prapa kalesanggaling. Tan wénten sios dané perbekel saunggaling raris matur. Eman ban titiang raos. Inggih Ratu, Ratu Déwa Agung, sayang elak antuk titiang jaga ngamanahang Ratu. Ngawinang ya daya apus. Ngardianipun pangindrajala mangda sida kiantuk titiang melog-melogipun Ratu. Ajak katerima. Jaga ajakin titiang ipun rauh mrika katerima, sapunika upayan titiang Ratu Déwa Agung. Manitenin ortayang praune bencah. Praya jaga ngatasin raris baosang wénten prau sané pecah, sapunika raris Ratu Déwa Agung. Wang pajung ngejuk manyangan. Jadma baju punika sampun telasan ngejuk manjangan. Kebone telaka bedil. Kebo sami sampun telas kabedilin. Sampun rawuh di Pangulon. Jantos sampun punika rauh sami ring Désa Pangulon. Wanggelah gaki telas rarut. Maliha jadmane sane magenah ring gerobak sampun sami rarut. Maki sidika tegalengan. Makisih dipun rarud rauh mrika ka tegalengan. Sisan mati Kebo Sampini kajarah. Sekarén sané padem, kebo sampi sampun sami kajarah kaambil. Kocapan I Jaya Prana. Inggih sané mangkin inucap dané I Nyoman Jaya Prana. Sukan manah tan sipi. Mungguing kaledangan kayun dané tan nyandang balesan, tan wénten nyaniné. Tuara kuang amangun. Inggih, napi mawinan sapunika? Déning tan kirang ajengan, tan kirang sandang panganggé. Panyeroan suba liu. Yadin panyeroan taler katah dané madué. Sampun ya mangunya-unya. Ring sampun puput dané maunya-unyan. Kumah wargi uli istri uli lanang. Ngrauhin mrika ka jeron wargi saking istri, inggihan saking lanang, sampun puput indik dané maunya-unyan. Tondén tutug akambuan. Sakéwanten durung tutug kéngin akambuan punika. Teka parekan mangalih. Sané mangkin saget wénten raris parekan ngaturin dané. Kapangandikayang ka jero. Katurin dané Nyoman mangda tangkil mrika ka puri. Pangandikan Ida Sang Prabu. Wit saking pangandikan Ida, Ida Déwa Agung. I Jaya Prana kasengah. Sané mangkin, dané Nyoman Jaya Prana sampun prasida kadauhan. Tur mamargi Jaya Prana ka pura. Inucap sampun dané Nyoman Jaya Prana tangkil dané ka pura sané mangkin. Sampun rauh di Bancingan. Sampun dané rauh irika ring Bancingan. Kanikayang mangraris. Kapanganikayang raris dané mangda laju pamarginé nglantur. I Raris Dané Jayaprana tangkil, dané ka Puri Agung pisan. Bapak Prabu Kalipang. Mawasana pepek sekatak perbekel sami sampun mapararma. I Jayaprana manyemah. Né mangkin Dané Nyoman Jayaprana raris mabakti. Tuhu jrijini rurus mangancan. Sawiakti lintang pradnyan pisan dané ngabakti tur jrijin dané wiakti rurus mangancan. Anaké agung nika. Né mangkin raris mawecana Ida Déwa Agung. Tekén prabekelé sami. Marep ring watek prabekel sinamian pangandikain Ida. Miwah ring I Jayaprana. Kaping kalih ring Dané Nyoman Jayaprana taler kasabuhan wacana. Maman pada tundén aku. Nah, né maman, maman ajak makejang, pada ajak makejang lakar tundén gelahé né maman. Luas katrima. Sing jelén buat nguduh gelahé kema, maman luas katrima nyen maman. Manitinin orta ada prau bencah. Apang jati-jati nureksain maorta koné ada prau ané bencah, nah kéto pamaman ajak makejang. Wang bajang aja kamanjangan. Buina gelah masih ning orta, wang baja koné makejang juk manjangan. Kapuni telah kapedin. Buina kayang kebo koné suba masih telah kabedilin. Suba teka di pangulan. Buina maman, suba koné sampai neked kema ka pangulon. Wang gelot kaki telah raru. Yadin wang gerogak suba masih mabiayuhan raru. Ada mati masupiksa. Ada masih sané mati kasakitin. Sisan mati raru dia kategalengan. Buina ané sisan mati raru dia kategalengan, nah kéto pamaman. Prabakal sapunika wacanan Ida I Déwa Agung, raris bekel sareng sami matur ngabakti. Sandikané cokor I Gusti. Inggih Ratu, Ratu Déwa Agung, titiang ngiring sapunapi ja mungguing pangandikan Cokor I Déwa. I Jaya Prana ling nia kala. Inggihan dané I Jaya Prana taler matur dabdab alus. Sandikan cokor I Ratu. Inggih Ratu, Ratu Déwa Agung, titiang taler mangiring pisan sakadi wacanan Cokor I Déwa, Ratu Déwa Agung. Masangketa di pancingan. Raris masangketa irika ring pancingan. Néné mani pejalani apang pradang. Nah, sakéwala ané mani semenang pejalani apang nuruput, nah, kéto, Nyoman. Sampun sanja surup surya. Kacerita sampun soré, sampun surup Ida Sang Hyang Surya. Prabha kelih sami mapamit. Kadugi makasami prabekelé raris nunas mapamit. Anaké agung kajero. Yén mungguing Ida I Déwa Agung sampun taler ngranjing ka Puri Agung. I Jaya Prana gumantung. Inggihan dané Nyoman Jaya Prana taler sampun dané mantuk. Pamarginé ngajabayang. Pamargin dané taler ngajabayang sané mangkin. Sampun prapti I Jaya Prana maring umah. Inucap sampun dané Nyoman Jaya Prana rauh ring umah, sapunika kabaosan. Nilayan sari kawarna. Sané mangkin raris kacaritayang dané I Nyoman Layon Sari. Kadék, kadék, kenying, kenying. Kenyir-kenyir dané saha maica-icayan dané. I Jaya Prana manyangka. Duaning sapunika, raris gelut antuk dané I Nyoman Jaya Prana. Sambil ia ngajum-ajum. kasandiran antuk dané ngrum-rum saha ngajum-ajum. Ni Layon Sari kemang ucap. Wau sapunika raris matur dané Nyoman Layon Sari. Mangkin beli titiang nyagiang I Mirah. Inggih beli, sané mangkin tiang pacang nyodayang anaké kadi beli. Wang jeroné medabdabang. Sané mangkin sawatek panyeroané sami sampun gegéson pupuh erkup. Saluir suruhing sagi. Maliha saluiring sané pacang dados sagi. Sampun sami teragia reku. Inucap sampun sami kacumawisang sané mangkin. Ni Nyoman raris matur. Kala irika raris Ni Layon Sari ngwéntenang atur. Matimpuh sambil manyembah. Matimpuh dané sambil ngabakti. Lintang bakti dari Sang Beli ngajengan. Lintang pelapan dané matur, inggih beli durusang, beli majengan dumun beli. Tumuli ngaturin dahar. Padugi raris ngaturin ajengan sané mangkin. Sukan manaetan sipi. Déning sapunika, tan patandingan kéngin lédang kayun dané punika. Ni Layon Sari matakon. Kadugi karuntutin raris antuk patakén olih dané Nyoman Layon Sari. Satingkah anaké paun. Sané katakénang tan wénten sios wantah paridabdab ida-ida dané sané parung punika. I Jaya Prana mangucap. Duaning sapunika kasaurin raris olih dané Nyoman Jaya Prana. Masih beli kari Nyai apang melah. Nah, kéné Nyoman, Nyoman mas beliné anak ibu ké Nyoman, jumah Nyoman apang melah-melah Nyoman. Beli luung Sawiréh anak ibu kebeli, lakar ngalain Nyoman luas kema katerima, nah kéto Nyoman. Kani kayang mani tenin. Kapangenikayang beli olih Ida Anaké Agung apang nureksain beli kema. Wang baju mamedil kebo. Duaning kabaosang baan Ida, koné wang bajuné telah medilin kebo kema. Wang gereg gaki telah keraru. Iya, dé anak di gerokak makejang suba masih rarun. Sira ngiringang imirang. Men Beli Nyoman, sapasira sané ngiring beli mrika, Beli Nyoman? Néné mani. Luas kawuh katerima. Indik pamargin beliné sané bénjang, mrika katerima sapasira sané ngiring beli, Beli. I Jaya Prana mangucap. Né mangkin raris kasaurin olih Dané Nyoman Jaya Prana. Prabu keli luas sami. Nah, kéné to, Nyoman, sawiréh perbekelé masih kanikayang apang luas ajak makejang. Ada jelema 40. Nah, kéné, Nyoman, sawatara ada jelema 40 pawilangannyané. Néné bakal luas kauh. Ané lakar ajak beli luas kema ngawangan, nah kauh kéto adan Nyoman. Pajalané apang pradang. Sakéwala Ida ngendikang apang musti pradang unduk pajalané kema. Néné mani masang kéto di bancingan. Buinan mani tu Nyoman, apang musti kumpul sawiréh majanji ditu di bancingan, nah kéto Nyoman. Tumuli raris madahar. Inggih, sapuputé sapunika kadugi raris dané majeng. Wang jeroné mangayahin. Kayahin dané olih iwang jero makasami. Wasané madahar aku. Risampun dané usan majengan sané mangkin. Munggah ka pasarén sampun. Kadugi raris dané munggah gegengahi sirep sampun puput. Ni Layon Sari peradang suba nampin. Yén mungguing dané Ni Nyoman Layon Sari sampun